Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam, alladzi an'amana bi ni'mati maulid nabi sallallahu alaihi wasallam, alladzi an'amana bi ni'matis salati wa dzikri wad du'a, alladzi an'amana bi ni'matit istiqamah al a'mal والتقوى والهدى وفي الخيرات والبركات ونصلي ونسلم على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أرسله الله تبارك وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد, Tuan Pengurusi yang kita muliakan, yang kita hormati, terus Tuan Bilal, Imam, Tuan Siap, Biro Dakwah dan barisan ahli jabatan kuasa, surau kita yang sangat cantik, megah surau sekarang, luar biasa. Ingat lagi sebelum ni surau kecil, sekarang dah cantik. Dah baru pertama kali saya datang surau ni. Sebelum ni surau yang lama tu pernah datang juga. Sudah berubah dia populasi ni surau ni, kali pertama lah ni. Masya Allah, jemaah pun ramai. Kemudian juga tuan-tuan, puan-puan, sahabat saya Ustaz Huzaifah, Haji Nizam dan barisan ibu-inda, bunda-bunda, ayah-ayah, cerdik pandai, para ulim ulama, tanpa terkecuali, mudah-mudahan kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dapat kasih sayang dari Allah, maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi di dalam pertemuan kita yang sangat ringkas ni, masa dibagi ke saya lebih kurang dalam setengah jam. Tak banyak yang saya sampaikan dalam momen yang sangat penting ni di akhir Rabiul Awal. Kita nak mengutip sedikit sebanyak sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dimanapun mimbar, siapapun ustaz dia mensyarahkan dalam mau'izah, dalam tausiah, lebih kurang cerita dia itu-itu je. Nabi lahir, mak Nabi siapa, ayah Nabi siapa, atuk Nabi siapa, lahir di mana, berapa tahun dalam susuan, kemudian berapa tahun dengan pak cik dia Abu Talib. Lebih kurang itu saja. Tapi dalam poin yang harus kita garis bawahi, untuk apa tujuan kita memperingati hari Maulid ni? Kita nak jati diri kita ni hadir bersama Nabi. Kalau kita memperingati orang yang hadir bersama Allah, mudah-mudahan kita pun dapat keberkatan, keberkahan dalam hidup, baik di dunia maupun di akhirat. Nabi SAW dinukilkan juga dalam kitab Mustadrak Al-Hakim. Imam Suyuti pun sama dalam Khasa'is Nabawiyah. Kemudian juga Imam As-Subuki, mereka meriwayatkan hadis ini sahih, tetapi ada pandangan yang lain yang melemahkan, macam Imam Baihaqi. Ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan Nabi Adam alaihi salam dengan sempurnanya ciptaan, kemudian Adam alaihi salam melihat di tiang-tiang arasy, di pintu-pintu surga, ada yang tertulis, terpahat, terpapar kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi Adam diuji. Apa ujian dia? Memakan buah khuldi. Kemudian dikeluar dari surga dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini singkat saja cerita dia. Nabi Adam memohon kepada Allah, ya Allah, demi keagunganmu dan hak Muhammad, maka ampuni dosa saya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada Adam, wahai Adam, di manakah engkau tahu nama Muhammad ni? Adam menjawab, selepas engkau ciptakan saya, wahai Tuhan, wahai Rabb, saya tengok di kaki arasy, saya tengok di pintu-pintu surga ada kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mesti orang yang engkau gandengkan nama engkau dengan nama dia, pasti orang ni unik, spesial.
Jadi saya nak mengambilkan inti dia, apa hikmah dia, nama Muhammad. Jadi Muhammad ini bukan nama ikut pandangan manusia, bukan. Manusia musyawarah, kasih ide, kasih pandangan, biar dinamakan Muhammad satu nama yang akan diletakkan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan. Namun nama Muhammad ini nama yang ditempah langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian diwariskan dalam mimpi Sayyidah Aminah bin Wahb bin Zuhrah bin Abdul Manaf. Datang suatu bahasa yang bisa dipahami oleh sanubari hati seorang ibu, Aminah, bahawa Allah Subhanahu wa taala nak meletakkan, nak menitipkan janin, seorang baby yang dikandungkan, dia penghulu, Sayyidul Awwalin wal Akhirin, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Sayyidul Alamin, junjungan para nabi, junjungan para rasul, junjungan awal, junjungan akhir, junjungan seluruh alam semesta, bangsa jin kah, bangsa manusia, yang bertuturkah makhluk tersebut, tak bertuturkah makhluk tersebut, penghulu dia siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia memang Allah Taala tempahkan selepas mimpi yang dialami oleh Aminah ibunda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mimpi yang sama dialami oleh atuk dia, nenek dia, Abdul Muttalib. Biar dibagi nama Muhammad. Selepas lahirnya ini baby, ada peristiwa yang di luar nalar, maksudnya tak rasional, yang dialami oleh bangsa jin kafir, bangsa syaitan, bangsa iblis. Dulu sebelum Nabi lahir, bangsa makhluk ini, iblis kah, syaitan kah, jin kafir, dia boleh ulang-alik naik ke langit, tengok buku catatan siapa yang hari ini yang dipesongkan, siapa yang hari ini yang disesatkan. Ini kerja iblis dulu. Makanya Bal'am Ba'urah tersesat, Barzizah pun tersesat. Nabi Ayub alaihissalam asal muasal izinan Allah kepada iblis biar diuji Nabi Ayub. Kalau kita nak ceritakan kisah dia jadi panjang, jadi kita ambilkan yang penting-penting saja. Kemudian di malam yang lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya ambil pendapat yang paling kuat Imam Ibnu Ishaq daripada silsilah Abdullah bin Abbas, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di hari Isnin malam. Sebab tarikh hijri ini dia start daripada maghrib. So malam yang cerah, malam yang tak ada hujan, dalam malam yang luar biasa, yang tak pernah ada lagi malam yang spesial macam ni yang dialami oleh orang Arab di waktu itulah. Kemudian iblis pun heran, kenapa malam ni tak boleh naik ke langit. Akhirnya dia pun melapor, musyawarah, kita bagi tahu komandan, bos besar iblis. Tuan-tuan semua, masih bukan tuan-tuan lah, dia cakap bahasa dia lah, tapi saya yang menguraikan bahasa saya. Ada yang bahasa Padang mungkin iblis tu. Kalau dia bersabang, udah kan panggil dia orang yang tua tu. Malam kau indak dapat awak naik ke langit tu. Abah cerita, ada orang Negeri Sembilan sini. Orang mak saya mayat Negeri Sembilan tu, waktu perang dulu, perang Pederi dengan perang sebelum penjajahan, dia melibatkan bangsa Mandailing dengan masa Minang. Dia pahlawan, dia termasuklah tuanku Imam Bonjol. Imam Bonjol ni dia bahasa nama lain dia Imam Syihabuddin Asy-Syihab, kabilah daripada Habaib juga. Okey, baik. Akhirnya mereka pun munakasah, muhawarah di antara mereka. Akhirnya dikirimlah satu kelompok ke barat, ke timur, ke selatan, ke utara, mencari tahu muasal sebab kenapa tak boleh naik ke langit. Akhirnya mereka menelusuri wadi tanah Jurhum. Dulu Jurhum nama dia, sebelum Mekah Jurhum nama dia. Di zaman Kinanah, di zaman Bani Ismail, sampai Adnan namanya Jurhum. Di kali Makkah ataupun Bakkah sekarang. Rupanya ada seorang bayi yang mana cahaya ni menembusi langit tau, dan menembusi
kabilah suku Persia dan Rum. Jadi cahaya dia menembusi ini, inilah buat iblis tak boleh sampai ke langit tu. Dari cahaya inilah akan menembuskan pintu-pintu rumah manusia. Cahaya yang ditembusi oleh cahaya Rasulullah SAW, makanya kita dapat hidayah. Rumah tuan-tuan yang pernah ditembusi oleh cahaya-cahaya tersebut, luar biasa. Kita dapat hidayah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Agama ni bukan burung yang bawa, pun bukan angin. Tapi Rasulullah SAW dengan perjuangan dia, perjuangan para sahabat, perjuangan para ulama-ulama yang muktabar, luar biasa perjuangan mereka. Jadi ini asal muasalnya. Ini para iblis dan sekutu-sekutu dia nak mendekat, menghalangi, maksud dia biar baby ini diambil, tetapi dikerumuni oleh para malaikat. Malaikat yang silih berganti, dan didengarkan juga bunyi bebatuan, pohon-pohon, pokok-pokok bertasbih, bertahmid, bertahlil, memuji Rasulullah SAW. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah. Dan terdengar juga bunyi patung-patung yang di dalam Kaabah tu, tak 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 tak, macam ada gempa. Dalam Kaabah tu banyak patung. Sebagai riwayat cakap 360 patung yang ditempah oleh suku-suku jahiliyah dahulu. Terdengar patung tu jatuh. Jadi kerajaan-kerajaan Persia hari itu yang dulu yang terbangun udah puluhan bahkan ratusan tahun tumbang. Kemudian juga api Majusi yang hidup 1000 tahun pun padam. Ini peristiwa yang sangat tak pernah terfikirkan sebelum ni. Pun Nabi SAW menurut daripada Ibnu Hisham lah, Tarikh An-Nabawiyah, dinamakan juga di tahun gajah. Apa yang berlaku dengan tahun gajah? Kita pernah mendengar ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Itu kan ayat berkaitan dengan gajah kan. Gajah dengan lembu mana yang besar? Gajah ke lembu? Gajah. Tapi surah Al-Baqarah surah lembu kan, surah Al-Fil surah gajah. Mana yang besar, mana yang panjang? Surah lembu dibandingkan surah gajah. Surah lembu. Betul kan ni? Betul kan ni? Surah lembu. Sampai mana tadi lembu pula ni? Tahun gajah. Saya nak bagi tahu peristiwa yang sangat di luar akal sehatnya orang kafir dahulu ni. Jadi mereka bertanya-tanya, kenapakah dinamakan Muhammad? Sebelum ni kan nama-nama orang tak pernah yang berkaitan dengan bahasa Arab, semua ajam. Yafiz, ada yang nama Yaqut, ada yang nama Nasr, ada yang bernama Fihr, ada Malik, ada Huzaimah, ada Mudrika, ada Mudar, ada Nizar. Ini nama-nama yang lain, yang pelik sikit nama. Tetapi Muhammad ni nama khusus. Muhammad yang boleh ditasrifkan dalam kosakata bahasa Arab, sastra Arab lah. Kalau Muhammad tanpa sabdu sahaja, dia lain makna dia. Kalau Muhammad bersabdu, lain makna dia. Dibina atas bina li taksir. Hammada yuhammidu tahmidan kalau masdar dia. Kalau fa'il dia Muhammad, berarti orang yang banyak dipuji. Bina li taksir ni, dia diletakkan kalimat banyak aja. Kalau makan, akala, banyak makan, dia banyak makan. Kalau akala, makan sikit je. Kalau disabdukan, makanya kita baca Al-Quran, baca Al-Fatihah, hilang satu sabdu, batal Al-Fatihah, batal sembahyang. Disabdu punya makna tersendiri tau. Binanya li taksir. Jadi kalangan Arab pun merasa pelik lah, kenapa baby yang lahir ni dinamakan dengan Muhammad, tak dinamakan dengan bangsa-bangsa suku-suku Adi ke, suku Bani Muttalib yang lain, suku Al-Ahmar. Kenapa harus jadi Muhammad? Abdul Muttalib jawab, mudah-mudahan ini akan baby yang lahir ni dipuji oleh penduduk langit dan dipuji oleh penduduk bumi. Kalau di langit nama dia Ahmad, yang terkenal nama dalam kalam Kawakib Buduriyah. Imam Syafi'i beritahu nama yang terkenal yang ma'ruf langit Ahmad. Pun di kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil pun nama dia Ahmad. Tapi yang ma'ruf di bumi Muhammad. Dia pun Toha. Nama yang lain Yasin. Nama Nabi kita juga. Muzammil pun nama dia juga. Mudassir pun nama dia juga. Dia Quraisy, dia pun Tihami. Banyak nabi kita ni.
Macam Asmaul Husna, nama Allah 99, nama Nabi kita pun 99. Tapi yang kita ma'ruf Muhammad je. Itu banyak yang tak kenal Muhammad. Siapa Muhammad? Tak pastilah Muhammad. Orang yang tak mengenal Muhammad, yang tak digandengkan syahadat dengan Muhammad, gagal syahadat dia. Dia harus syahadat ulang. Man amana billah walam yu'min bi risalati fama tadakhalan nar. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Sahih Bukhari. Orang yang beriman dengan Allah sahaja, tanpa mengimani apa risalah yang saya bawa, kalau meninggal masuk neraka. Jadi kalau syahadat harus dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sangat luar biasa. Kehidupan Nabi, pola pikir Nabi, cara hidup, cara makan, cara keluar rumah Nabi, ini semua jadi amal. Jadi beriman dengan Allah Ta'ala, meyakini Allah Ta'ala, tetapi yakin kepada Allah harus digandeng dengan amal. Jadi orang beriman tanpa ada amal, dia rugi total, tak ada untung dia. Okey, baik. Tahun Gajah, macam mana peristiwa Tahun Gajah? Tahun Gajah ini dipimpin oleh, dulu yang nak menyerang Kaabah, sebelum Kaabah diserang, jadi ketua dia yang bernama siapa nama dia? Abrahah Al-Arshami Al-Habashi, kaum Arsham daripada Octopia, Habasyah, kaum Habasyah kulit hitam, bangsa Afrika. Dia pernah duduk di Yaman sebab dia cerdik, pandai dalam negosiasi dalam penduduk Yaman. Maksudnya Yaman ni tanah Arab lain dengan Afrika, tapi dilantik jadi gubernur Yaman, duduk di Yaman. Dia nak macam mana ekonomi ni bisa meroket, bisa naiklah ekonomi tu. Dia punya pandangan macam mana kita ekonomi ni macam Mekah ekonomi luar biasa, padahal tanah tandus, tak ada apa kehidupan. Dulu dalam cerita Tarikh Ibnu Hisham yang kita baca tu, burung pun tak lalu di Mekah tu, tak ada sumber mata air di Mekah tu, tandus, gersang, gontang, apa nama itu, yang tak ada kehidupan duduk di Mekah. Namanya Jurhum dulu. Begitu Yathrib juga. Yathrib tanah yang memang luar biasa. Bila bertanam pasti akan menghasilkan apung, gabas. Dia tak ada hasil sebab dimakan rayap, banyak kuman, virus. Setelah Nabi ganti dengan Mekah, Nabi ganti dengan Madinah, ditambah Al-Munawwarah, lahirlah sumber kehidupan yang sangat luar biasa. Nah, jadi pola yang diambil oleh Abrahah ni tadi, dia nak letak di Yaman juga, maka dibinalah Kaabah. Saya dah sampai di situ dah. Dulu pernah jamaah di Malaysia, jamaah Indonesia, Bangladesh, orang Pakistan, ke India. Biasanya saya yang bawa pergi kabilah Bani Hamdan. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kan pernah ada Hamdan, Nabi utuskan Sayyidina Ali ke Yaman. Kemudian ada sejarah-sejarah, sebab kebiasaannya orang yang duduk dekat Nabi ini, barisan para sahabatnya PPIP lah, yang pokal dalam berjuang, yang terkenal macam Abu Hurairah, namanya Abi Abdurrahman. Itu pun orang-orang yang masyhur, yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lebih kurang 5213 hadis diriwayatkan dia. Mengalahi Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, mengalahi Sayyidina Anas bin Malik. Padahal orang dua ni bersyu'bah dengan Nabi, duduk dengan Nabi, keluarga Nabi. Tapi standar hadis diriwayatkan mereka 2000 hadis lebih kurang. Tetapi Abu Hurairah ni banyak meriwayatkan hadis. Dia bukan orang pribumi Mekah, dia orang Yaman, duduk dengan Nabi, bersyu'bah dengan Nabi, orang miskin. Begitu juga yang muhadis di zaman Nabi, nama dia Abu Hurairah. Yang qari di zaman Nabi namanya Abu Musa Al-Ash'ari. Begitu juga ada ulama majlis fatwa di zaman Nabi, namanya Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Kita yang kita buat sekarang ni pentadbir keagamaan, macam yang dibuat jaiz ke, faid ke, surau atau masjid, ada imam dan tingkatan bagian penasihat, ketua majlis ulama. Di zaman Nabi dah ada qari dia, ada muhaddis dia, ada majlis fatwa dia, yang kebanyakan orang yang diisi oleh orang-orang Yaman, termasuklah ahli fatwa macam Ibnu bin Abbas pun ahli fatwa juga, Sayyidina Ali pun ahli fatwa juga. Tapi ada yang mengaturkan fatwa, macam kita pun ada juga mengaturkan fatwa, macam KL ada fatwa, ada yang memutuskan fatwa, di Selangor pun ada, dan negeri-negeri lain berbeza dimudahkan cara cuti dia bila, ya kan. Kedah lain cuti dengan Selangor. Saya nak bukan nak lebih cakap lah, saya nak bagi tahu bahawa tradisi yang kita buat sekarang ni
ada mengikutkan cara kehidupan Nabi SAW dan para sahabat dia. Jadi Abrahah nak letakkan kekayaan yang dialami oleh penduduk Mekah, begitu juga di Yaman, tapi gagal. Kaabah sudah dibangun, sudah didirikan, sudah dibina, tapi tak ada orang datang. Dia nak menandingi kekuatan Allah. Kaabah ni Baitullah, rumah Allah. Maka Abdul Muttalib ni dia tak ada hak dengan Kaabah. Makanya ana rabbul ibil, kata Abdul Muttalib. Wal Ka'bah indahu rabb wa rabb yahmiha. Kaabah ni ada dia tuan dia, dan tuan yang pandai jaga dia. Jadi kita tak ada kekuasaan Abdul Muttalib nak jaga Kaabah. Dia boleh jaga unta dia boleh jaga ternak dia, tapi tak ada kekuatan nak menjaga rumah Allah Subhanahu wa taala. Jadi gagal nak mengambil ekonomi di Yaman dari Abrahah. Perintahkan tim-tim dia ambilkan, carikan gajah-gajah yang di Afrika sana, bawa ke Yaman. Gajah yang besar, gajah yang kuat, belalai dan menyentuh tanah dah tu. Besar gajah dia, kemudian dihias, letakkan pondok di atas. Akhirnya Abrahah pun duduk di singgasana tu. Ketika dipecut gajah tu, suruh mengarah ke kawasan Kaabah, ke Mekah tu, gajah tak nak. Gajah mundur. Akhir dicambuk gajah, macam-macam penyiksaan gajah. Gajah ikut haluan Hudaidah, sampai Hudaidah dah. Jadi kami pernah dari Yaman ke Saudi naik bas 17 jam, jauh juga tu, padang pasir, mesti padang pasir, menelusuri perjalanan Abrahah dulu, bukan nak jadi Abrahah. Akhirnya sampai di kawasan Mina. Abrahah utuskan orang dalam dia, orang Arab juga, orang yang kerja dengan dia, untuk menjumpai ketua kampung, penghulu Mekah, yang di sana itu dipimpin oleh Abdul Muttalib, atuk Nabi SAW. Singkat cerita, akhirnya negosiasi tak boleh, tak sependapat. Akhirnya pandangan pada Abrahah, dia harus menghancurkan Kaabah. Sebelum turun dia daripada semua daripada gajah tu tadi, Allah utuskan burung ababil. Burung ababil membawakan bebatuan daripada neraka, sijil, yang setiap burung membawakan 3 biji batu. Satu di kanan dia, satu lagi di kiri, dan satu lagi di paruh dia. Setiap burung tersebut menjatuhkan batu ke kepala-kepala tentara Abrahah ni. Jatuh ke kepala, bocor sampai ke belakang. Akhirnya mereka koyak seperti serpihan-serpihan daun dimakan ulat. Macam mana daun-daun yang musim ulat tu, habislah dedaunan pohon. Begitu juga yang dialami oleh Abrahah. Namanya sekarang lembah Wadi Muhassir kan, kalau tuan-tuan pergi umrah. Biasanya Nabi larang kita sana santai, slow berjalan ke sana tu. Dia harus cepat, harus lari. Kalau tuan-tuan perasan, di atas daripada Mina tu kan ada kubah yang dulu kononnya diceritakan, disitulah tempat Nabi Ibrahim menyembelih anak dia Ismail, kemudian diganti dengan domba. Di bawah itu namanya Wadi Muhassir. Digalakkan jamaah tak payah berhentilah kat sana. Banyak saya tengok jamaah berhenti pergi, dia tengok kawasan-kawasan sana. Nabi suruh kita cepat-cepat jalan di sana, tempat dihancurnya tentara Abrahah. Itu peristiwa yang lain. Kemudian Nabi SAW lahir ke dunia. Yang suka dengan dia Abu Lahab lah. Abu Lahab ni dia termasuk pakcik Nabi SAW. Nabi SAW punya ayah saudara lebih kurang 10 orang. Yang paling bungsu Harith. Abdullah ayah dia, semua daripada kabilah suku daripada Quraisy. Quraisy ni diambil daripada Fihrin. Fihrin ni nama lain Quraisy lah. Muhammad bin Abdullah. Abang daripada Hamzah. Tapi Hamzah dengan Nabi ni dia pernah satu susu tau. Sebelum Nabi kita Muhammad SAW nyusu di Halimah As-Sa'diyah, Nabi pernah nyusu dengan Thuwaibah, hamba sahaya dimerdekakan oleh Abu Lahab. Dia suka senang Nabi itu lahir. Sebab orang-orang Arab, tradisi orang Arab, kalau laki-laki ni lahir, dia macam-macam festival dia buat.
dia berkorban, dia sembelihkan unta, sembelih lembu, sembelihkan kibas, dibagi orang makan, dibuatkan duri besar-besaran. Kalau perempuan lahir, barulah mereka meratap, mereka menyesal. Kalau lelaki lain lahir, luar biasa mereka ni. Jadi Abu Lahab merdekakan Suwaibah. Begitu juga menyembelihkan unta beberapa ekor, dihadiahkan kepada fakir miskin makan. Jadi dikisahkan juga dalam Sahih Imam Bukhari, nombor hadis 5101. Boleh tuan-tuan tengok. Jadi ditanyai, pernah keluarga Abu Lahab mimpi, apa yang kamu dapat wahai Abu Lahab? Saya tak mendapat kebaikan sedikit apapun, kata Abu Lahab, kecuali saya mendapatkan satu tetes air sahaja yang Allah bagi setiap hari Isnin. Inilah saya minum. Boleh tuan-tuan praktekkan tu. Letakkan air di atas telunjuk, nitik, setitik tu je dia yang hisap setiap hari Isnin. Abu Lahab, keistimewaan yang Allah bagi kepada Abu Lahab, bergembira. Jadi di sini kita ambil pandangan Imam Nawawi, disebabkan bergembira Nabi lahir. Tetapi ada pandangannya lain, bukan disebab ni, ada disebabkan merdekakan Suwaibah tadi, ada disebabkan juga dia memberikan sedekah kepada fakir miskin yang makan. Tetapi pendapat yang lebih akurat yang saya ambil, pendapat Imam Nawawi, sebab dia farah wasurur, hati dia menyambut Nabi SAW lahir. Nabi lahir di bulan apa? Rabiul Awal. Rabiul Awal ni dalam pendapat Imam Abdullah bin Abbas juga berkata bahawa Rabi' nama dia subur, nama lain pun bersemi. Awal pertama, bulan yang pertama subur, bulan yang pertama bersemi. Apa benda yang subur ni? Apa benda yang bersemi ni? Maksudnya Nabi SAW ni memberikan kesuburan, bersemi, kehidupan yang tunggang langgang kehidupan manusia. Jahiliyah ni bukan bodoh orang jahiliyah ni, cerdik pandai, tapi dia jahil dalam urusan-urusan agama. Bila urusan bodoh, urusan error otak dia cemerlang. Bila pandangan yang baik-baik, dia mulai error dia. Buat musyawarah, jom kita musyawarah, macam mana ke pandangan tuan-tuan, kita masjid ni kita buat macam ni. Kalau benda-benda yang baik, mulai dah tu mengacau tu. Kalau benda-benda yang buruk, okey, boleh. Kalau boleh tu diroboh, kalau boleh tu dirusak. Dia cantik sikit ni akal dia. Itu zaman jahiliyah tu. Abu Lahab tu bukan orang-orang yang tak pandai. Abu Jahal pun sama, orang-orang cemerlang, wajah-wajah handsome tu, tetapi dia jahil dalam urusan-urusan agama. Allah laknatkan dia. Jadi baik, sampai di manakah cerita tadi? Abu Lahab pun mengalami hal yang sama, Abu Jahal mengalami hal yang sama. Begitu juga Habasyah, Raja Habasyi tadi, Al-Arsyam tadi, mengalami hal yang sama. Dia nak menangi Allah Subhanahu Wa Taala. Siapapun orang dia, sedikit banyakkah kita buat dalam kebaikan, Allah tak pernah sia-siakan amal tersebut. Innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Allah tak pernah sia-siakan amalan orang yang berbuat baik. Jadi sedikit saja yang nak ditandingi oleh Al-Arsyam Al-Habasyi tadi, tetapi Allah Ta'ala gagalkan dia. Sampai sekarang Kaabah dia tempat orang buang sampah, tempat orang buang hajat. Saya nak pergi ziarah tu luar biasa tuan-tuan, puan-puan, bau kencing, bau bangkai, bau busuk. Allah hinakan Kaabah Barahah di Yaman. Tetapi Kaabah yang sekarang, rumah Allah, Allah jaga. Sebab kenapa? Tak ada orang yang bisa memiliki kekuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga kisah-kisah yang berkaitan dengan orang yang pernah mengedepankan, baik itu hewan apapun manusia. Contoh anjing Ashabul Kahfi. Anjing kan yang kita tahu dia bernajis, najis mughalazah lagi, najis berat, najis besar, harus disucikan dia dengan 7 kali suci, salah satu diiring dengan tanah, betul tak? Tetapi ada anjing yang masuk surga. Tahu tak kenapa? Sebab melibatkan diri dalam agama. Burung hud-hud pun sama, melibatkan diri dalam agama. Dia membawakan pujuk surat Nabi Sulaiman alaihi salam, berikan kepada Balqis, pun masuk surga juga. Tahu tak tuan-tuan yang macam mana berkaitan dengan cicak? Cicak ni hewan yang kecil yang senantiasa duduk di dinding rumah, di dinding surau. Dia mencari nyamuk, mencarikan benda-benda yang kecil untuk dimakan, tu cicak. Tetapi ada hadis yang berkaitan dengan membunuh cicak dapat pahala. Ini hadis Imam Muslim, 2 hadis yang sangat kuat. Dalam kitab Salihin pun ada, Sahih Imam Nawawi pun ada. Nabi perintahkan amar Rasulullah SAW biqatli al-wazaq, membunuh cicak, sebab dia hewan yang
Fusaiqan kan pasik, hewan pasik, hewan yang buat jahat. Kononnya dulu setiap datang apa nama dia, peluang untuk meniupkan api waktu Nabi Ibrahim dibakar tu, dia tak banyak pun yang dibuat kerja dia tu, cuma meniupkan api waktu Nabi Ibrahim dibakar. Tetapi sampai sekarang anak keturunan yang jahanam. Di waktu Nabi Ibrahim dibakar, para hewan-hewan termasuk burung bersamaan untuk memadamkan api, tapi cicak dia memperlekehkan kerja burung, kerja hewan-hewan yang lain, sebab memperlekehkan kerja agama tadi. Jadi Allah hinakan dia. Begitu je Abrahah memperlekehkan kerja agama, Allah hinakan dia sampai apa yang dibuat ini bangun dia. Abu Lahab pun sama, Abu Jahal pun sama. Abu Jahal ni lebih dahsyat daripada Firaun hadil ummah. Nabi tunjukkan ini Firaun, ini umat. Bagi tahu oleh Nabi SAW. Kemudian benda yang berlaku juga kepada Halimah As-Sa'diyah. Dari tradisi Arab dulu, bila baby itu lahir, baby bandar. Jadi Mekah ni bandar besar. Disusulah baby oleh orang-orang kampung, orang bukit, sebab iklim bukit dengan bandar tu lain. Bila baby bandar disusu oleh iklim yang duduk di bukit, di kampung-kampung, anak tu cerdas, intelektual. Itu inti dia tu. Kenapa dulu baby yang lahir di Mekah disusukan kepada perempuan-perempuan luar, bukan perempuan Arab tu yang nak berlagak macam yang kita fikir. Bukan nak berlagak, pun bukan nak bercinta dengan suami dia, bukan, tetapi dia nak ambil kecerdasan anak tu. Tetapi Nabi Muhammad tak ada seorang pun yang nak nyusu dia, sebab orang tahu dia yatim, orang yang susah, tak ada harta. Jadi baby yang lain dia banyak harta, anak-anak orang kaya, teramailah nak nyusu dia. Halimah Sa'diyah dengan suami dia Harith bin Abdul Uzza, nama suami dia orang Khawazim daripada Hudaibiyah, duduk di Taif, di Bani As-Sa'idi. Dia punya anak juga sebelum ni. Anak dia yang pertama Abdullah bin Harith, ada Anisah binti Harith. Dia ada 2 anak perempuan, yang ketiga tu lupa nama dia. Dia 1 anak laki-laki, 2 anak perempuan yang sesuai dengan Nabi. Nabi pernah nyusu dengan Halimah Sa'diyah, di bawah 2 tahun Nabi nyusu dengan Halimah, Sayyidah Halimah. Banyak jasa dengan Nabi SAW. Ini keunikan Nabi SAW. Dia nak nyusu di susu yang kanan saja. Nabi tak pernah nyusu di susu yang kiri. Tu Nabi tu baby lagi, dia mengerti. Dia tak nak ambil hak saudara susuan dia. Sebelum Halimah datang mengambil Nabi itu tadi, keadaan Halimah ni luar biasa. Unta yang dibawa dia kurus, begitu juga keledai seekor warna putih, ia pun kurus juga, tak ada susu daripada unta tadi. Dia pun susu Halimah ni tak normal macam perempuan Arab. Yang lain normal, makan sedap. Halimah orang susah, jauh perjalanan Taif ke Mekah tu. Tuan-tuan puan-puan pernah ke Taif kan? Jauh tu. Itu dia naikkan kenderaan unta-unta yang kurus, keledai-keledai yang tak sihat. Macam mana nak sampai cepat ke Mekah? Kita dengan suami pun, Halimah dengan suami pun, keadaan dia bukan macam perempuan lain yang kuat, yang cepat berjalan. Pemakaian Halimah ni lusuh aja. Setelah diambil Nabi SAW tadi ni, kekuatan dia lain, bertambah. Ini Halimah bagi tahu dalam sirah Ibn Hisham, kekuatan dia bertambah. Kemudian air susu dia ni sebelum ni tak normal macam biasa, luar biasa, tak henti air susu dia, sehingga 3 orang saudara sesusuan Nabi yang dikenyang. Unta yang kurus tiba-tiba ada susu dia. Inilah minuman Haris suami dia bin Abdul Uzza minum kalau balik ke Taif. Itu Halimah Sa'diyah minum pada susu unta ni. Begitu keledai yang tak kuat jadi kuat. Dan mereka ni keunikan yang luar biasa, setiap perjalanan dipayungi oleh awan. Dah macam kisah Bani Israel sudah. Bani Israel punya kisah tersendiri. Setiap berjalan ada awan yang payungkan. Tapi Nabi kita lain. Kalau Bani Israel minta dulu, Nabi Musa minta dulu, Rabbi syrahli sadri, ya Allah ya Tuhanku, lapangkanlah dadaku, kata Musa. Kalau Nabi, alam nasrah laka sadrak, bukankah aku telah melapangkan dada kamu? Nabi tanpa diminta, Allah bagi cash. Kalau Nabi-Nabi terdahulu, Nabi Daud pun sama. Dalam Zabur dia bagi tahu, ya Rabb, Allah bagi tahu, wahai Daud, nanti datang umat selepas kamu ni, ada umat Nabi ni namanya Muhammad.
umatnya umat marhumah, disayangi, dan setiap aktivitas ibadah, ritual ibadah yang mereka kerjakan dilipat gandakan macam, kalau yang sunnah dilipat ganda macam yang wajib, itu bulan Ramadan. Setiap apapun yang mereka buat ni, yang kecil jadi besar pahala, dan mereka masuk surga mendahului umat-umat terdahulu. Begitupun Nabi dia Daud pun heran, kalau macam tu jadikan mereka umat saya ya Allah. Oh dah, tidak wahai Daud, tilka ummatu Muhammad, itu umat Muhammad. Kalau macam tu jadikan saya umat dia. Nabi Daud pun minta jadi umat Muhammad. Begitu juga dengan Isa dalam Injil, pun cerita yang sama. Musa juga kepada Bani Israel, wahai Bani Israel, bukankah umat kamu, bangsa kamu ni, suku kamu telah berikan 12 mata air, kemudian 12 jalan, dan setiap mereka ada suku-suku masing-masing. Kamu letakkan, kamu pecukkan tongkat di bebatuan, bisa mengeluarkan air. Tetapi Nabi Muhammad SAW tanpa diminta, tanpa sebab, keluarkan air di tangan jari dia. Jadi air yang paling istimewa lah, mengalahi air Zam-Zam ni, sebetulnya ada air yang keluar daripada tangan Nabi SAW. Ini kualitas dia melebihi air Zam-Zam. Sebab dia kenapa? Dia keluar pada jasad Nabi SAW. Air yang jari dia tu, kalau air Zam-Zam dia bukan dari jasad Nabi SAW, tetapi air dah tak ada air daripada jasad Nabi, akhirnya air Zam-Zam lah yang paling baik air di dunia. Begitu juga yang berlaku kepada bangsa kamu, wahai Musa. Setiap berjalan dipayungi oleh awan. Makanan kamu pun manna wa salwa. Tetapi akan datang umat selepas kamu ni, umat Muhammad, nabinya Muhammad, umat yang dirahmati, dan mereka akan mengalahi semua umat-umat kamu. Dia pahala dia. Kalau Bani Israel yang Allah Subhanahu Wa Taala, kalau duduk di bebatuan, batu jadi bercahaya. Saking hebatnya umat-umat bangsa Bani Israel tu, bukan Israel yang sekarang, itu Jahannam tu. Yang Bani Israel dahulu, Bani Israel tu cantik artinya dia. Is tu bahasa Ibrani, is tu hamba, il tu Allah, maksudnya hamba Allah. Bahasa Arabnya Abdullah. Itulah kitab Ijazul Quran, ada cerita dia Bani Israel. Ataupun bahasa lain Auladu Ya'qub, anak-anak Ya'qub, Bani Israel juga nama dia. Tapi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, jadi nabi-nabi terdahulu, umat-umat terdahulu nak mulia minta dulu. Tetapi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf bin Hashim bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr, suku Quraisy, bin Malik bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Adad bin Muqawim bin Nahur bin Aitar bin Ya'rub bin Yasjub bin Nabit bin Adnan bin Ismail bin Ibrahim bin Taris. Pada riwayat lain Azar. Wa iz qala Ibrahim li abihi Azar. Ini pendapat yang paling kuat kalau ayah dia Azar, tapi riwayat yang lain Tarikh nama dia, bin Saleh bin Parleh bin Arfasad bin Sam bin Nuh bin Lamkun bin Saleh bin Idris bin Yarda bin Mahlail bin Kinan bin Yanis bin Sith bin Adam alaihi salam. Kita nak didik anak kita, kita nak didik generasi kita. Di rumah kita ada pelayanan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada sosok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita nak rumah kita ni ada semangat dalam mengaktifkan sunnah Nabi. Memang orang yang dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang paling banyak salawat dia. Tetapi orang yang nak berhadapan rumah dengan Nabi di surga, orang yang mengamalkan sunnah dia. Jadi orang yang mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam pahalanya berbeza-beza ikut riwayat. Yang riwayat yang lain beritahu ada 100 mati syahid, riwayat yang lain ada 50 mati syahid, ada yang 1 orang mati syahid. Tergantung sunnah yang mana kita amal, sunnah yang besar kah, sunnah yang kecil. Makanya bersiwaknya kita dalam sembahyang, pahala dia lagi baik dibandingkan 70 kali sembahyang. Ini sembahyang kita tanpa siwak ni, dengan sembahyang yang bersiwak lagi baik dibandingkan dengan sembahyang tanpa siwak 70 kali ganda. Jadi umat Nabi SAW istimewa. 2 rakaat rakaatul fajr khairum minad dunya wa fiha, rawahu Muslim. Jadi 2 rakaat umat Nabi SAW mengerjakan sembahyang lagi baik dibandingkan dunia dan isi-isi dunia. Di dunia apa yang tak ada? Emas ada, perak ada, duit ringgit pun ada, tanah kebun ada, rumah besar, kereta mewah. Apa yang tak ada? Ada semua. Tetapi 2 rakaat umat Nabi buat ibadah sebelum subuh, pahala dia lebih baik, lebih istimewa dibandingkan dunia dan isi-isi dunia. Inilah ni macam voucher top up kita nak masuk surga.
Ada alasan kepada Allah Subhanahu wa taala nak masuk surga. Jadi walaupun kita tak kemampuan terbatas, kita siapkan generasi-generasi kita. Generasi kita ni dia yang melanjut kita. Dia yang harus mengontrol kita kalau kita mati. Dia yang mandikan kita nanti, dia yang mengkafankan kita. Dia pun yang menyembayangkan kita. Ini sibuk cari imam. Mana Imam Huzaifah, mana Imam Fathur Rahman. Oh, kadang saya persilakan, ada anak tak? Ada ustaz, tak mampu ustaz. Oh, nangis. Ada yang siap postingkan mak ayah dia, ambil Facebook, kirim, doakan mak ayah saya, doakan atuk saya. Jangan pernah berlaku, tuan-tuan yang hadir malam ni, jangan pernah berlaku di anak kita yang tak pandai mengurus fardu kifayah kita. Bertahun-tahun kita dengan dia, puluhan tahun bahkan, tapi kita mati tengok kiri tengok kanan dia. Yang direbutkan harta kita, rebutkan kereta kita, motor kita, kebun kita, rumah kita, ini perebutkan. Jadi hak-hak kita sebagai ayah, sebagai ibu ditinggalkan terbengkalai. Tak nak kan? Tak nak. Bersedih sangat. Makanya makna doa Rabbana hablana min azwajina. Apa semua doa kan? Wa dzurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama. Anak yang bertuah. Tuah anak ni bila mak ayah meninggal dia yang urus. Orang masjid kita ni mengandengkan saja. Tahu gandeng, tengok-tengok aja macam mana ni, macam ni. Tapi kita nak yang paling ikhlas dia anak, yang paling ikhlas mendoakan kita dia anak. Jadi anak tak pandai doa kita, didik dari sekarang. Tak terlambat lagi, tak ada makna terlambat, tak ada. Bergerak dari sekarang. Anak yang 7 tahun, anak 8 tahun, 9 tahun, jom pergi masjid. Pihak-pihak masjid kita harus berlapang dada. Jangan kisah sangat anak-anak main di masjid lah ustaz. Anak-anak memang tabiat main. Yang masalah ni orang tua main. Anak-anak memang main, kita lagi teruk daripada budak dulu. Anak-anak memang main kerja dia. Untuk apa? Jadi ini pesan daripada Sultan Al-Fatih kan. Pesan-pesan ini pun oleh orang dulu, orang-orang tabi'in dahulu. Kalau anak-anak yang sunyi di masjid, ketahui oleh kamu 20 tahun akan datang tidak ada lagi orang-orang muda nak datang ke masjid. Orang-orang tua umur 70, umur 60 memang waktu ke masjid. Kalau umur 70 tak ke masjid, bila dia nak ke masjid? Akhirnya ujung-ujungnya orang bawa paksa ke masjid. Bukan duduk saf terakhir, duduk saf pertama lagi, depan imam lagi. Dari sini kita bergerak. Begitu anak-anak pelajar tahfiz ke Al-Quran. Jadi kita harus macam mana kita nak jadikan otak kita ni terasah. Tu terasah tak? Biar tajam. Ilmuan ni ada, ilmu tak ada. Kita dah intelek dah ni, tapi tak tajam dia. Tajamnya ilmu ni dengan munakashah. Munakashah ni ulang kaji. Ulang kaji itu ulang kaji. Jadi kalau tahfiz kau tak diulang, dia 7 hasta. Setiap hari anak-anak tak mengulang hafalan dia akan lari 7 hasta daripada dia. Jadi lebih cepat larinya ni hafalan ni dibandingkan unta yang lari daripada tuan dia. Nabi yang beritahu. Nabi SAW tak ada salah, tapi Nabi pernah lupa baca Al-Quran. Disahihkan oleh Sayyidina Ka'ab kan. Nabi pernah baca terlupa ayat tu. Kenapa? Al-Quran ayat mukjizat. Biar kita ni tak pernah bosan baca Al-Quran, senantiasa mengulang. Makanya perempuan haid boleh baca Quran kalau dia hafizah. Kalau perempuan isteri kita, anak kita hafizah, dia boleh merajah Al-Quran. Sebab kenapa? Takut lupa. Tetapi memang istiqamah, konsisten dalam murajaah. Bukan sikit-sikit datang waktu datang uzur, di situlah baca Quran. Itu tak boleh. Di waktu dia baca Quran, walaupun waktu lapang, waktu tak lapang, waktu sempit, di rumah dia baca Quran senantiasa. Datang uzur dia, ulama membolehkan baca Quran bagi perempuan, anak perempuan kita yang dikala dia waktu uzur baca Al-Quran. Jadi macam mana mengasah dia? Buat cerdas cermat. Cara cermat ni buat 3 tim, grup A, grup B. Saya nak didik segala untuk anak-anak. Jadi bulan ni, ujung bulan kita buat pekah aja. Ujung bulan akan datang kita buat sastra Arab aja. Jadi di bulan yang akan datang kita buat tafsir saja. Jadi ada yang membantah, ada yang menyoal. Bantah soal. Oh, hukum macam ni. Jamak qasar yang wajib yang mana ya? Jamak qasar yang sunnah yang mana ya? Boleh tak hukum dia? Seandainya kita niat yang pertama tadi tanpa kita niatkan, tapi kita jamak. Tapi yang pertama kita tak buat niat, sah tak sembahyang kita kalau kita jamak? Berapa ukuran dia? Masafah berapa persah dia? Ada yang cakap sekian persah. Pendapat siapa yang akan bawa? Dia macam tu.
Kalau kita nak buat sastra Arab, kita harus kontrol anak kita daripada nahu dia, sorof dia, mantik dia, badi' dia, bayan dia, ma'ani dia. Jadi madrasah Satu Karkim ada, ya pernah saya ajar orang-orang ni dalam berapa 2 bulan lebih kurang. Madrasah Satu Karkim, terima kasih datang. Jadi kita benahi diri. Kita nak kamu-kamulah yang duduk di Jais, duduk di Jakim, duduk di Paid, duduk di majlis fatwa, duduk di kelas-kelas internasional, jadi MUI, menjadi majlis ulama untuk bina umat, jaga umat. Umat luar biasa, dahaga dengan ilmu, dahaga dengan akhlak, dahaga dengan budi pekerti. Umat yang banyak terpesong sekarang, macam-macam isu sekarang yang datang mesongkan kita. Kita jangan ikut campur. Masalah handphone ni kena jaga-jaga. Di Indonesia namanya santri, anak pondok ni namanya santri, anak asal agama ke, anak tahfiz, dia dilabelkan dengan laqab santri, sin sabikul khairat. Dia ada nama dia tu, nun naibul ulama, ta tarikul maasi, ra ridallah. Macam mana sabikul khairat? Berlomba-lomba kebaikan. Tanpa suruh, apapun bentuk jenis kebaikan kena dulu. Bukan tunggu orang suruh, kena bukan orang panggil. Tuan-tuan masuk duduk saf pertama, tak duduk lagi sana. Dah kamat duduk lagi di tiang sana, duduk lagi di dinding sana. Kata imam istau, istaqimu, ada lagi 3 soh tu merangkak. Jadi bab sabikul khairat, berlomba kebaikan tanpa suruh. Sebab dikontrol Allah Subhanahu wa taala. CCTV Allah lagi hebat daripada CCTV dunia. Jadi pelajar macam tu jiwa dia. Kemudian nun naibul ulama. Naibul ulama ni ganti ulama, bersedia jadi pokal barisan pertama. Bila ulama ni dah tak ada, kita siap jadi ganti. Begitu banyak ulama dah pergi dah. Ulama yang rabbani, ulama yang membimbing umat, bukan ulama kacang-kacang, ulama yang membesongkan umat, ulama yang bisa menterbiah, mendidik umat jadi baik. Ada ruh kalau cakap, ada amal kalau balik. Kita tak nak setiap hari ada kuliah, ada tausiah, ada mau'izatul hasanah. Balik malam pun, subuh pun lewat juga. Kadang tak bangun malam. Syaraful mukmin bi qiyamihi, kata Nabi SAW. Kemuliaan orang beriman tergantung dari tahajud dia. Walaupun 2 rakaat. Jam 5 bangun. Sekarang 5.50 azan kan, subuh kan. Jam 5 bangun, mandi fajar, lepas tu sembahyang sunat 2 rakaat, tahajud, minta semua Allah bimbing saya ya Allah, bimbing keluarga saya ya Allah, bimbing anak-anak saya ya Allah. Ini nak jumpa Allah sekali seminggu hari Jumaat. Banyak pula doa tu, minta ni, minta tu, minta ni. Kadang setahun pergi jumpa Allah Subhanahu wa taala. Permintaan banyak dengan Allah. Jumpa Allah setahun. Lepas tu, ya Allah, kenapa tak bagi ni ya Allah? Susah hidup ya Allah, sembahyang hari-hari tak dapat juga, miskin ni ya Allah. Bila nak kaya ya Allah? Allah tak jamin orang yang sembahyang tu kaya. Allah menjaminkan orang yang sembahyang dapat kejayaan dunia akhirat. Jadi kita nak amalan Nabi bawa ke rumah, pola pikir Nabi kita bawa ke rumah, cara pakai hidup Nabi bawa ke rumah. Dia naibul ulama, tarikul ma'asi. Jadi pelajar, orang pendidik, para ustaz, kiai, ulama, kita semua harus menjauhi apapun jenis maksiat. Maksiat sekarang bukan duduk di mall-mall, bukan duduk di kelab-kelab malam, bukan di jalan-jalan. Maksiat sekarang ni ada dalam bilik kita masing-masing. Pantau anak-anak kita. Nabi suruh anak-anak kita sembahyang dari umur 7 tahun. Umur 10 tahun tak nak sembahyang, Nabi perintahkan untuk merotan dia. Hadis sahih Imam Ahmad meriwayatkan, muru auladakum bis shalah wa ba'da sab'a sinin, idza aba fadbil asa wa huwa abna 10 sinin. Perintah anak-anak umur sembahyang umur 7 tahun, tak nak sembahyang umur 10 tahun, rotan dia. Jadi dia sekat dari pengumuman majlis ni sebelum dewasa ni 10, 11, 12, 14, 15. Seandainya 5 ke umur 15 tak nak sembahyang, dirotan dia. Sebab dia memang tak menanggungi dosa lagi. Dosa umur 12 tahun ke atas. Kita perintah Nabi mendidik dia. Kenapa dia sembahyang? Bila-bila jaga sembahyang, Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan untuk bisa jaga puasa, jaga akhlak, jaga adab. Begitu juga yang terakhir, huruf ra daripada santri, ridallah. Apa pun yang adik-adik buat, menghafal ke, bangun malam, khidmat untuk ustaz, khidmat untuk kawan, khidmat untuk orang awam, untuk masyarakat, baik tausiah, baik mauizah yang lain, niat kerana Allah Subhanahu wa taala, tanpa imbalan, tanpa ini, tanpa orang puji pun. Tak payah tunggu orang puji berubat kerja. Ini tak dipuji, tak nak jadi imam dah. Orang tak puji, tak nak jadi khatib dah, tak nak jadi Bilal dah. Nunggu orang puji berubat. Jangan minta pujian dari orang. Allah Ta'ala akan sediakan pahala yang tanpa
batas untuk orang-orang yang mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Bahasa Inggris santri ini, sun ni kan matahari kan, tri tiga, matahari ketiga. Matahari pertama ada para nabi dan para rasul, matahari kedua para ulama, matahari ketiga adalah anak-anak pondok, anak-anak sekolah agama, anak-anak pelajar dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan dengan dah panjang dah ni, lebih setengah jam ni. Kalau pergi cakap, saya nak cakap minta maaf tuan-tuan, puan-puan, bunda-bunda, ayah-ayah, adik-adik dah ngantuk dah. Kita nak pun mungkin ada lagi yang nak kita buat selepas ni, esok kita nak kerja. Wabillahi taufiq wa hidayah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri taufik, hidayah untuk kita semua. Taufik ni, tahu mana taufik? Bukan nama orang. Taufik ni ada kekuatan untuk taat, itu mana taufik. Dalam Al-Quran satu surah saja. Wa ma taufiqi illa billah. Ini bukan kekuatan saya, tetapi daripada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma alimna kama alimta Adam wa fahimna kama fahim Sulaiman alaihi salam. Alimna ta'wil fikirna fid din wa razaqna ilmal yakin hatta na'buduka ala basirah. Allahumma sirih ikhwan mustad'afin fi Palestin wa mujahidin fi Palestin. Allahumma ansurhum wa la tasu alaihim. Allahumma jama' kalimatahum. Allahumma damir a'da'ana wa damir ahum. Allahumma aslih ahwalana wa aslih ahwalahum warfa' fitan biladina wa biladihim ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wasallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.